Dawno, dawno temu, w odległym zakątku Polski B, gdzieś na zabitej dechami podlaskiej glebie, w czasach, kiedy wszystko było na kartki, a w chlebie można było znaleźć sznurek, był raz sobie zielony kapturek. Zamieszkiwała ona domek w ciemnym lesie wraz ze swoją starą babką, która pod osłoną kniei uprawiała przerażający proceder, mianowicie prowadziła nielegalną plantację diabelskiego ziela. Ponieważ miała platfusa złośliwego i wściekliznę macicy, sama nie mogła za bardzo popierdalać przed siebie, postanowiła więc wysłać swoją wnuczkę do miasta. Patrz do ptasieczki w kolory zielone, kapturku. What's up, stara? Słuchaj, masz tu dwie flachy samogony i naginaj do miasta, opierdol wódę i weź od Czesia, tego z Madro, nowe nasionka holenderskich krzaczków. Jak będziesz szła, to idź tylko mi kurwa spokojnie, bo jak się wypierdolisz i potłuczesz butelki jak ostatnio, to znów będziesz musiała dać dupę dla Czesia za te ziarenka. Kumasz, gówniaro? Morda, ty stara ruro, nie mam zamiaru puszczać się z tym dresiarzem. I pamiętaj o tym, że po lesie grasuje ten wilk pojebany z deka. Za żadne skarby nie mów skurwielowi, gdzie towar chowam. Rozumiesz? Ten stary ćpun gotów nam się jeszcze na chatę wpierdolić i wyjarać wszystko. Nie preniaj, stara, nic mu nie wyśpiewam. Jak spotkam bydlaka, to mu wyjebię na dzień dobry z bańki i po sprawie. Hehehe, klawa ciebie wnusia. Tylko nie jaraj po drodze, debilko. Się wie, kurwa. Powiedział zielony kapturek do przyjaranej już nieco babki z powłamywanymi zębami i popierdolił przed siebie. Zielony kapturek była oblatana co i jak się załatwia w Łańcstoku, zwanym też stolicą Disco Polo, więc szybko pozałatwiała interesy i wraca już przez las do domku. Idę, idę, jakoś kurwa nie widać końca tego pieprzonego lasu. Chyba se przygiftam, hehe. Jak i pomyślała, tak też i zrobiła. Usiadła przy krzaczku, skręciła sobie sporego bacika i sztachnęła się zdrowo najnowszym towarem babuni. Stara babka nie od wczoraj siała ziele, więc znała się na rzeczy. Ci, co się u niej zaopatrywali, mówili: dwa buchy od babuchy i głuchy. O kurwa, ale mnie pizło. Ta stara bladzia znowu przechodziła z chemią. Już po jednej chmurce mam wrażenie, że mi mózg wypierdoliło w kosmos. Towar i ob twoją mać. W takim stanie to będę kurwa przez rok ten las naginać. Trzeba iść, bo stara się wkurwi i znów mnie włomocze. I tak oto nasz zielony kapturek ze sporym trudem posuwa dróżką przez gęsty las z towarem dla babci. Nagle spotyka na swej drodze Babę Jagę, która jest wyraźnie wkurwiona, bo ostatnio przechodzi okres menopauzy. Wo, hello motherfucker, zielony kapturku, co tak kurwa zimnie popierdalasz jak neptyk? Co jest kurwa, a ty skąd się urwałaś? Przecież ty jesteś całkiem z innej bajki, ty stara wiedźmo. Bo nie twój zasmarkany interes. Nie pierdol, najarałaś cię chyba i coś ci się we łbie przypaliło. O, chcesz jabłuszko? Pewnie zleć ci się chce po tym szłaksie, co? Takiego szmato. Goń się z jabłkiem, pewnie jest zatrute piksem gwałtu. Zjem, a potem ty mnie wydymasz. A musicie też wiedzieć, że Baba Jaga była zboczoną transwestytką i bardzo lubiła dymać małe dziewczynki. Wypierdalaj z giro tam, skąd przylazłaś, bo ci zaraz przestrzelę z liścia ten garbaty nohal. O, dopadnę cię kiedyś, zielony kapturku, a wtedy to ja ci zrobię z dupki jesień średniowiecza. Już się boję, spadaj na szczap. No, nie chcesz jabłka, to spadaj, adios, kurwa. Goń się, pederastko jedna. I tak oto stara wiedźma odeszła w dal, a nasz bohater najrany, to znaczy zielony kapturek, idzie dalej do domku babci. A nagle na jej drogę wybiega wielki wil. A stój, ma dziwko, to jest napad! Nie, no do chuja, Wacława, ocipiałeś? Podnieś mnie, bo się najarałam zbytnio! No graba i stul pysk, zielony kapturku, bo jak mnie wkurwisz, to cię zgwałcę! Jak mnie zgwałcisz, to nie dostaniesz już nigdy towaru od babki! Ale ściemniasz, rozbieraj się! A nieopodal całej akcji bawiło się w obciąganego kreca dwóch z siedmiu krasnoludków. Nagle zauważyli, że zielony kapturek ma kłopoty. Ty, może powinniśmy pomóc zielonemu kapturkowi? To nam może da potem dupy w ramach wdzięczności. Pojebało cię! Przecież oni są z innej bajki!